Марий Елман туныктымо пашам, кузе виктарман, туныктымо стандарт дене келшышын могай учебник-влакым лукманда тулеч молат. Туныктымо пашаште лекше Нина да моло йодыш-влакым специалист ден школысы туныктышы-влак юлаш пурышо Учаев Лудмаш конференцийыште каҥашеныт. Тидын нерген мемнан сюжет. Илыш дене тӧр ошкылаш тыршат. Вич ий ончыч туныктымашке пуртымо у федерал стандарт чумыр процессым йӧршеш усемын ончалаш таратен. Тудын йодмыжым шуктен, шанчыеҥ-влаклан туныктымо пособийым ямдылаш да уэмдаш кӱлын. Туныктышо-влак ончылнат кугу задача шоген. Сандене ты пашалан чыланат рӱж пижыныт. Жап лийме семын нуно вашлийыт, тӱрлӧ йодышым каҥашат. Тиде гана ончылъеҥ-влак черетан Учаев Лудмаш конференцийышке погыненыт. Туныктышо-влак мастер-классым ончыктеныт. Оксана Васенина ден Лидия Рябинина мутлан Кугжаныш Марий Елма урокышто тергыме материалым кучылтмаш доклад дене выступатленыт. Лидия Николаевна ден коктын ме ямдыленна сборникым, тыгайым контрольно-измерительный материал влакым лукташлан ямдыленна. Вот тудым апробироватленна анде шкенанак кок школышты, да, и туды вот сборникым лектын шуэш манын ишанен кодына. Тиде сборникышты кандашымшы гычын латикымшы класс марте руш школышты тунемшы йоча влаклан тӱрлӧ уровенян контрольно-измерительный материалым пуртымы. Вот, палымыштым тергаш, умылымыштым тергаш, кузе умылен текстым пашам ыштат, кузе грамматика мом могырым упражнений-влакым возен ыштен моштат. У стандарт нерген ойлымо годым книга ден туныктымо пособийлан кугу тӱткӧ шойыралтеш. Тӱҥжӧ учебник тичмашнек йодмашлан келшен толшаш. Сандене марий ончылъеҥ-влак шымлат, пырля погынен тӱрлӧ йодышым каҥашат. Тунеммо пособийым ямдылыше-влак коклаште Нина Кузнецова ден Валериан Кузнецовым палемдыман. Нуно анда ятыр ий тӱҥ школлан марий йылме дене учебникым ямдылат. Тиналында тие книга паша дене эше шымлу кандашым шыштак, и кунам фуос нерген шымак лекте, имнам йодыш, име сандене кызыт дьялма денат, кермесен литератур денат пашам штена, но дьялма дене фуос тен кызыт индеши класс марте тыгай ондакшы программам штенуна тиде, а тюнг программам штенуна, ваража паша программам штеме тиде чыла классран улуан, изложение сборникова луктуна, диктант сборник мар луктунуна тиде тиги посна тиде манна тунуктушан паша програм штенуна тиде уже посна тиде мог тим програм могул а паша програм дену тешти кажне уроком ончилмо. Самырык влак коклаштат тиде пашам шуйшо влак улыт. Тидын шотышто Кургымари районысо туныктышо влак ойыртемалтыт. Нуно шке вий дене шочмо йылмым туныктымо шотышто методика пособийым да йоча влаклан паша тетрадьым ямдыленыт. Тагак учебникым возымо шотыштат опытышт уло. Мемнан кызыт программына шке разрабатывайына алыкмарын программы семен, Кургымарлашкы тен семен рабочий программылан ямдылаштын гелінме. Тенкиок, мен творчески группа, тенкерташ класслер, стер роботайстрлер, лен учебник по собі дону, методичка, де, тамешлерен рабочі тетраді мен яндле. Марий Елма дене учебникым ямдылымашка кумдан палыме шанчыеҥ Зиновий Учаев кугу надырым пыштен. Тудо туныктымо методиклан кугу тӱткышым ойырен. Кызытат школлаште тудын ямдылен кодымо книгажлан эҥертат. Кеч тылеч вара ятыр книга савыкталтын гынат, тудын пособийже-влак тӱҥ негыз улыт. Тени кандашлы вещи темеш Зиновий Васильевичлан, но конференции же нылым шевели. Весь ин, наверное, уже визымши юбилейной конференции леш. Весь ин или ики вончач. Вот, таща шукум кутрышна келшен лекна теве, как раз каласым шуеш. Кандашлы кумышы, кандашлы визымши и годым Учаеван кокужашан Марий Елма учебный пособий же лектынеле, куда тем вот эти учебные пособия тем лалтан тунектыша шамисланы, тунемши шамисланы, куда тунемат углубленным анаш, да, Марий Елман, таще тоже келшен мумштына, тен деч вара вот больше лектна толылы, вот тидым лукташман шонен пыштеннале. Туныктымашке федерал стандартым пуртымо паша эше ятыр ила дене шуйнаш тӱҥалеш. Уроклаште кучылтмо у йӧным, учебникым, у методический пособийым жап эртыме семын электрон ресурсат вашталтен кертеш. А туныктышо ден шанчыеҥ-влакын ик вереш погынен, тӱрлӧ йодыш-влакым каҥашымышт ты пашам вораҥдарен колташ полшышаш.